Soifua manuia lo tatou atunuu i lenei foi faaopoopoga o tala i nisi o mea o lo o tutupu i le tatou atunuu i Samoa mo lenei foi aso Lua. O lea ua toe amatalia le fonotaga a le Palemene i le taeao nei, ma e lua mataupu tau faaofi lea ua faasilasila e le Ofisa o le Fono o le a folasia i luma o le laulau a fono ma faatalanoaina mo galuega masani a sui uma o le Palemene. O ia Tulafono e aofia le teuteuga o Tulafono o le Faletupe Tutotonu o Samoa 2026, po o le Central Bank of Samoa Amendment Bill 2026, ma le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Tupe Teu Faafaigaluega mai ia Fepuari 2026, po o le Foreign Investment Amendment Bill 2026, ma ua amatalia mai o lea fonotaga ua amataina i le taeao nei. Ua faamaonia mai e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Leiataua Samuelu Afamasaga, o lo o ua taofia i Tanumalala se tama 49 tausaga le matua o le soifua e mai le afioaga o Saleapaga maua i Amerika Samoa ina ua faamaonia lona tau faamata'u le le Afioga i le Taitai o le atunuu po o le Afioga i le Palemia i ni faasalalauga na ia faia i luga o upega tafailagi mai le aso muamua i le aso 16 o le masina o Aokuso o le tausaga nei. O lo o faamauina i ripoti a le Matagaluega o Leoleo ni taumafaiga a lea tama ina ia faaoo le maliu i le Taitai o le atunuu. Ma ua faatulaga le aso muamua o le masina fou e tulai ai lea tama i luma o le faamasinoga e tali ona moliaga. O se tasi lenei o mataupu ua toe tuu atu ai faafautuaga mai le Afioga i le Sui Komesene o le Matagaluega o Leoleo i le paia ma le mamalu o le atunuu ina ia faaeteete i faasalalauga ma faamatalaga e soona lafo i luga o upega tafailagi ona o lo o aiaia i lalo o le Tulafono le mafai ona faanofo falepuipuiina ai se tasi e le faaleagaina o le tamaliiaga o le isi tagata. Ua faaauau feutagaiga le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, le Afioga Vaoao Salumalo Lofipo, e saili fesoasoani atu ai i le Malo o Niu Sila ina ia mafai ona faaopoopo se isi aoaoga mo faailoga o le Masters mo tausimai pasi a le atunuu e fesoasoani ai i le tulaga e mafai ai ma aloaia ona o latou tusia talavai mo gasegase autovaa atu i le falemai. O se saunoaga a le Afioga i le Minisita i sana polokalame ma le Malo, na ia folasia ai se taumafaiga lenei e fesoasoani ai i le tuuitiitia o alii ma tamaitai fomai i le atunuu, ae o lo o matauina lava le toatele o gasegase i aso uma lava e saili togafiti atu i maota gasegase. Ma o se fuafuaga o lo o faagasolo i ai le faatalanoaga a le faanaunauga a le Afioga i le Minisita ia vave mai se taimi e faataunuuina ai. Na amata mai le aso Faraile o le vaiaso na tea nei, ina ua taunuu ia inisinia mai Kanata i le malae vaalele i Fitiuta i Manua e taumafai e toe faaleleia nisi o vaega ua faaleagaina o le vaalele a le Samoa Airways o le 5WFA, lea na tifa ese ma le ala vaalele a o taumafai e tuua le malae vaalele. Ua maea ona toe faaleleia le pau lea i le itu agavale sa faaletonu ma nisi o vaega e moomia mo le tosoeseina mai o le vaalele mai le vaega sa mau ai. Na faafetaia e le kamupani vaalele a le Samoa Airways le fesoasoani a le Malo o Amerika Samoa e ala i masini na moomia mo le sisieseina mai o le vaalele mai le nofoaga sa i ai e tuuina atu i se nofoaga o le a tatala auaiuai ai vaega o le tino o le vaalele mo le auina atu i Kanata mo galuega faaleleia. E le i faaaogaina le tamaitai sa avea ma sui faipule o Safata numera muamua, a Napu Sevetei, ia seleni ia sa ia talaina i tua mai tupe a le poloketi a le itumalo. O le faasilasilaga lea na faailoa e le tamaitai ua avea nei ma faipule o le itumalo Safata numera muamua, Tunumafono Claire Titan, ina ua fesiligia e le au tusitala. O le tino i tupe e faapea latalata i le $800,000 lea o lo o tuuaia ai le Afioga a Napu. Faaalia e Tunumafono o le seleni lea na tala i tua e Anapu, sa faaauau ai le tufatufaina o le seleni o le tai $150 o le poloketi o le toe foi atu o fanau i aoga. Faaalia foi e Tunumafono e silia le tai miliona tālā sa tufaina atu i itumalo uma o le atunuu, ma e sa agai lava i le auga ma le autū o le poloketi e fesoasoani i le tapenaga o le toe foi o fanau i aoga. Faatasi ai ma pili masani o totogi o le au galulue i le Ofisa o le Fono Faavae, o pili o le vai, pili o le eletise, o le initaneti ma isi vaega moomia e le Ofisa o le Fono Faavae. Ma ua faaleaogaina e le Afioga a Tunumafono tuuaiga e faapea ua vaevae e le Afioga i le Tamaitai sa avea ma faipule o le itumalo atoa ai ma nisi ia le seleni o lo o taua. Ua faasalalau faalauaitele mai le tapu ma lapataiga mai i le Faalapotopotoga o le Tinei Mu o le atunuu ina ia utagia faasilasilaga ma ia i ai ma le faaeteete ma le mataala i so o se auala e ono tulai mai ai se mu i lenei vaitau o le El Nino. Ua matauina le matutu o le eleele i lo tatou atunuu, ae ua mago foi le mutia ua foi lau o laau. Ua tuuina atu tapu o le taofia le ona toe susunuina o se lapisi po o otaota, aemaise o le lafoaia lea o mulisikaleti tafaala o ni vaivao po o se mutia ua mago i le lā, aemaise o motumotu lafoai mai i se suāvai po o gasesega i tunoa i tuamaota, e aunoa ma le toe fuiina se suāvai ina ia mautinoa ua pe lelei le afi. Ua faamauina le tinei mu nisi o maota ua faatamaia e le afi i lenei vaitau, ma o nisi o maota o ni faaletonu mai tulaga tau eletise. Ia lalago faatasi galuega uma ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo ma le tulaga o lo o taoto ai le finagalo o le Malo. O le auga ma le autū lea na agai ai le saunoaga a le Afioga i le Taitai o le atunuu i le fonotaga sa faatautaia e taitaia e lana Afioga ma faauluuluga po o Faalapotopotoga Tumaoti uma e fesootai atu i le Malo. O se avanoa na mafai ai ona tuualalo ia le Afioga i le Palemia i se tasi o Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, le Pulega o le Suavai, ina ia mafai ona o latou faataunuina se tasi o ana tulumatai mo le manuia au i luma o le Malo Samoa e tauala mai i le Faalapotopotoga lenei, e faatuina ai se kamupani vai e umia e le Malo ma saili ni maketi atunuu i fafo e faatauina atu i ai le vai e pei o le Malo o Saina. O le luitau o le Afioga i le Palemia na tuuina atu i le Faalapotopotoga. A o lea lava tatou te nonofo i le taimi lenei, ae miliona ma miliona ma tiliona vai la e alu i le sami. Samoa atoa, tatou te fiu e la e alu e leai ma se sene e tasi a o maua ai, seivagana ai le tatou pili o le paipa lea e tau maua ai nai tupe. Le Afioga i le Taitai o le atunuu, Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt. Ua faasilasila faalauaitele e le Afioga i le Minisita o Matagaluega o le Soifua Maloloina, le Afioga Vaaoao Salumaloa Alofipo. Ua fuafua e taunuu mai ai i fanua se aumalaga o lo o malaga mai e toe siaki ma vaavaai i le falemai faaitumalo o lo o i Leulumoega, lea ua silia nei ma le 2 tausaga talu ona tapunia, pe ono toe fausia atoa pe na ona toe faafou. O le falemai lenei faaitumalo i Leulumoega, sa ogatotonu i le falemai tele i Ulumotootua ma le falemai i Faleolo, peitai ua faasee atu nei le tele o gasegase tau savali agai i le falemai faaitumalo i Faleolo ina ua tapunia le falemai i Leulumoega. O le tapunia ai o le falemai i Leulumoega ona o le tulaga lata i le sami, sa faamauina le tulaga e le saogalemu mo le mamalu o le atunuu ma le aufaigaluega. Ae pe afai e toe faaleleia pe toe fausia atoa, o le a toe faamama avega i le va lea o le falemai tele i Ulumotootua ma le falemai faaitumalo i Faleolo. O le a faamauina i le Tala Faasolopito talu ona faavae mai le teuila ua lauiloa i lo tatou atunuu, o ni faafiafiaga lea e faailoa ai measina a Samoa e faatosina mai tagata tafafao maimoa mai atunuu eseese e sasaa lo latou tamaoaiga i Samoa ma fesoasoani ai lava i lona atinae tau tupe. Peitai o le tausaga muamua lenei, o le a faamauina ai le uluai resitalaina o le vaiaso aganuu ma measina a Samoa e suia ai le vaiaso sa taua o le teuila. Ua maea faataoto polokalame o faafiafiaga ae faapena foi le ono fautasi lea ua lautogia o le a tutuu ai e faailogaina ai le uluai taimi o le vaiaso aganuu ma measina a Samoa. O le vaiaso nei o le a faalauiloa i luga o le auaunaga a le siufofoga o le laumua i Samoa e sui o le Faalapotopotoga o Tagata Tafafao Maimoa Mai i Samoa le polokalame atoa o lenei faamoemoe, lea foi e taualuga le sailia lea o le tausala o lo tatou atunuu 2026-2027. Ua tutū faatasi nei le kamupani telefoni a le Digicel ma le tamaitai tausala o le tatou atunuu i Liganoa Feagaimalii Sotimapu i le faamalosia le o alo ma fanau laiti o lo o faatau oloa i le taulaga ina ia toe foi i aoga o lo o i ai le lumanai pito i sili ona mautinoa mo lo latou lumanai e sili atu nai lo lo latou faatauina savali o oloa i le taulaga. Ua taamilo le tamaitai tausala i aiga uma o fanau mafai ona tuufaatasia ma faatalanoaina luitau o lo o fesagai ma matua ma faamalosiau atu iā i latou ina ia uunai fanau i aoga o se manuia lea o se aiga e mautinoa mo le lumanai pe afai ae iu lelei, mulimuli ane e faamanuiaina ai foi le atunuu. O le faamoemoe ma le polokalame lenei ua faaautuina le tamaitai tausala ma i latou na tuufaatasia o le suamalie faaniuaati. Manatu le tausala o le atunuu e faaiuina lana tautua mo Samoa o ia tauaveina le pale e fai sona sao mo le lumanai o alo ma fanau faatau oloa savali i lo tatou taulaga i Apia. O tala fou ia, manuia tele lava lenei aso lo tatou atunuu, faasoifua ia.